Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур байхъуыста цӕрджыты фарстатӕм. Ӕххуысы фӕдыл райста 40 курдиатӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр баст уыдысты ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, социалон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон къабӕзтимӕ. Уыимӕ ма хостӕй ифтонг адӕм ӕмӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионты реабилитаци ацӕуыны фӕдыл. Таймазты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕн сӕ зын уавӕрты баххуыс кӕнын у ахсджиаг хъуыддаг. Мадзал сбастой парти Иугонд Уӕрӕсейы сӕвзӕрд бонимӕ. Уымӕй уӕлдай Таймазты Артур бузныджы ныхӕстӕ загъта астӕуккаг медицинон кусджытӕн. Пандемийӕйы рӕстӕг удуӕлдай кӕй кусынц, уый фӕдыл ӕмӕ сӕ фӕнысан кодта арфӕйы фыстӕджытӕй. Хорзӕхтӕ райстой республикон клиникон рынчындон, сывӕллӕтты рынчындон ӕмӕ онкологон диспансеры медицинон кусджытӕ. С 1 по 10 декабря по всей стране будет проходить прием граждан, приуроченный к юбилейной дате нашей, образования нашей партии. Я как секретарь регионального отделения партии провел сегодня прием граждан. Для нас самое главное – услышать все пожелания и наказы, которые перед нами ставят наши граждане, и своевременно на них реагировать. Также мы провели сегодня награждение наших медработников за их доблестный труд. Они, не жалея себя, рискуя своим здоровьем, сегодня помогают жителям нашей республики. Мы решили вручить им благодарственные письма.